Kawawa. Sino kawawa? Ha? Kawawa. Sino kawawa? Wow! Wow! Ha? Ops. Ops. Wow! Ops. Payong. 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 Wala naman payong ko. Dat mo na, dat. Kita ng payong. Payong. Payong yung... Payong. Wala nang payong. Lunch. Wala nang payong. Dat mo, dot. Si Papa, dot. Kanin, dot. Paano yung problema ni Papa? Paano? Ha? O paano? Problema ni Papa? Paano? Paano si Tito Pasok. Jeff? Paano? Pasok. Paano? Ginagawa ni Tito Jeff. Ha? Wait. Bep. Bep. Baba. Hello. Tama ba? Yan si Mama Kay. Papa. Si Papa. Ayun o. Papa. Kuya. Yan si Mama Kay. Elijah. Elijah. Ang dali ah. Cross. Ang pangalan? Si Papa. na tayo. Sino yan? Elijah. Cha. Hindi ah. Tay. Elijah. Lucas. Yun